بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السَّلامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي anzala sakinata fi qulubil mu'minin Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ali washabi ajmain subhanaka la ilma alamtana illa ma alamtana. rabbi zidna ilma warzukna fahma Rabbi syarli sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani afwal ya qawli wa la hawla wa la illa billahi al-anil nazim amma ba'du bapak dan ibu-ibu jamaah salat maghrib rahimakumullah Dalam kesempatan yang baik ini di tempat yang baik Marilah kita senantiasa memajarkan syukur kita kehadarat Allah Subhanahu wa taala atas segala kebaikan yang Allah limpahkan kepada kita alhamdulillah kita masih dalam keadaan beriman dan berislam dan alhamdulillah kita masih dalam keadaan sehat walafiat walaupun ada di antara kita yang sakit semoga cepat disembuhkan Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin Selamat serta salam mudah-mudahan Allah sah, selalu melimpahkannya kepada junjungan nabi besar kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan semoga Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita dan mendapatkan syafaat darinya di akhirat nanti amin ya rabbal alamin Bapak Ibu rahimakumullah marilah kita kembali untuk belajar bersama-sama di dalam Majlis yang kita cintai ini sebagai rutinitas kita setiap Jumaat malam Sabtu setelah Maghrib menjelang solat Isya Maka mudah-mudahan pertemuan kita yang kita lakukan seperti ini mendapatkan barokah dan mendapatkan <tuh> mafirah dari Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah tidaklah kita keluar dari majlis ini kecuali dosa dan kesalahan kita telah diampun dan dimaafkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Dan kita selama kita duduk dari maghrib sampai isya maka kita dicatat seolah-olah kita mendapatkan pahala kita sembahyang selama uh, sampai waktu isya. Jadi kita ini dihitung kita duduk di sini adalah kita sembahyang. Ya? Subhanallah. Bawa dan ibu ibu rahimakumullah. Di dalam kitab Madarikus Salikin karangan Imam Ibn Qoyim rahimahullah. Maka di situ Imam Ibn Qoyim rahimahullah menjelaskan bahwa gurunya yang bernama Syekh Islam Ibn Taimiyah berkata. Jadi Imam Ibn Qayyim itu adalah murid Syekh Syekh Islam, Syekh Islam Ibn Taimiyah rahimahullah. Apa katanya? Inna fid dunya jannah wa ma lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Sesungguhnya di dunia itu ada sorga. Inap dunia jannah. Waman lam yadulha, walam yadulha jannah tu pil akhirah. Siapa yang tidak mendapatkan sorga yang ada di dunia, maka dia tidak akan mendapatkan sorga yang ada di akhirat. Jadi di sini pertanyaan apa itu surga di dunia? Yang dimaksud dengan surga di dunia itu apa? Kemudian Imam Ibnu Qayyum menjelaskan yang dimaksud dengan surga di dunia itu paling tidak ada tujuh kata Imam Ibnu Qayyum rahimahullah. Yang pertama katanya adalah makrifatullah Mengenal Allah Yang kedua adalah Mahabatullah Mencintai Allah subhanahu wa ta'ala Yang ketiga adalah Tatmanatul kulub bizikirlah Yaitu hati merasa tenang dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat katanya adalah surga dunia itu al farhu Merasa bahagia hidup merasa bahagia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima adalah Asyauku syauq bil yaitu ada rasa kerinduan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala Kemudian yang keenam kata Imam Ibn Qayyum adalah al ikbalu alai yaitu menerima apa yang datang dari Allah Subhanahu wa taala Kemudian yang ketujuh kata Imam Ibn rahimahkumullah. Al-i'radu siwahu yaitu menolak selain Allah subhanahu wa ta'ala Bapak Ibu Rahimakumullah, Susah ini Jadi kalau dilihat ternyata tujuh macam ini adalah al-a'malul qulub yaitu amal hati. Jadi amal-amal hati. Jadi tentu kita tidak membahaskannya secara keseluruhan. Tapi di antaranya tadi adalah bahwa surganya dunia itu artinya apa? Sorganya dunia adalah dengan orang merasa hatinya tenang, damai, tenteram. Ada rasa kenikmatan di dalam hidup itu. Jadi kenyamanan, kenyamanan di dalam kehidupan. Kenapa dia nyaman dalam kehidupan? Ini buah daripada dia mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Dia mengenal agama, dia mengenal Rasulullah SAW. Jadi hidupnya seseorang itu dia merasa bahagia, dia punya agama, dia merasa bahagia, merasa tenang, jiwanya dia kerana dia merasa punya Allah Subhanahu Wa Taala, punya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah yang dimaksud dengan surganya dunia itu adalah ketenteraman jiwa. Sementara ketenteraman jiwa itu akan diperoleh oleh seorang hamba itu eh, di dalam dia dekat dengan Allah Di dalam menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam dia bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Di dalam dia sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang-orang yang sudah mendapatkan kenikmatan halawatul iman. Nikmatnya di dalam beriman, nikmatnya di dalam beragama, nikmatnya di dalam, nikmatnya di dalam dia beribadah ketika dia sujud dia merasa nikmat ya ketika dia sujud susah untuk mengangkat kepalanya karena dia merasa nikmatnya bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala maka hal yang demikian kata alam, kata ulama katik di dunia ini yang paling nikmat yang dirasakan seorang hamba manakala dia mendapatkan kenikmatan ketika dia bersujud dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah nikmat nikmat dunia ya. Yeah. Yaitu nikmatnya eh, ketika di dalam beragama dia sudah dapat merasakan bagaimana manfaat eh manfaat yang dirasakan oleh jiwanya, oleh hatinya. Sebab bahagia tu kan hati. Bahagia hati. Kita kalau puasa Bagaimana kita puasa? Kita puasa lemas, kita puasa haus, kita puasa lapar, tetapi hati kita bahagia. Di mana hati kita? Kenapa? Karena puasa itu Allah perintahkan. Maka kebahagiaan orang yang berpuasa, walaupun badannya lemas, lesu dia, haus dia, tetapi jiwanya kuat jiwanya kenyang jiwanya bahagia kenapa? karena dia merasa dekat dengan Allah karena apa yang dia lakukan itu benar-benar diredoi oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bapak Ibu Rahimahullah jadi Inilah namanya sorga dunia. Makanya kata ulama. Ini Qayyum rahimahullah ini bahawa. Orang yang tidak belum merasakan sorga dunia ini. Eh, maka, di, maka di akhirat dia tidak akan mendapatkannya. Dia tidak akan mendapatnya. Maka oleh karena itu kita. Salah satu serana yang harus kita lakukan ini adalah kita kita belajar. Kita belajar belajar tauhid, belajar tentang agama kita. Supaya kita ini benar-benar kita ini adalah mengenal mengenal agama kita, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang telah dicapai oleh para sahabat Rasulullah dan orang-orang yang soleh sehingga mereka itu ah, mereka itu keyakinannya penglihatan hatinya itu lebih tampak daripada penglihatan matanya tentang Allah subhanahu wa ta'ala tentang akhirat tentang sorga tentang neraka Makanya, para sahabat itu, kalau baca Quran, nangis. Kenapa dia nangis? Kalau baca tentang neraka, ayat yang berbicara tentang neraka seolah-olah dia melihat neraka. Dia nangis, berdoa kepada Allah. Kalau dia baca tentang sorga, dia senang seolah-olah dia sudah melihat sorga. Inilah sampai derajat keyakinan, eh, makrifatnya kepada agama. apa yang disampaikan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah. Salah satu ayat yang kita bicarakan pada malam hari ini adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah at -Toha. Di dalam surah at -Toha, ayat 120 23 24 eh 124 25 dan 26. <coughs> Jadi bahwa <coughs> ada namanya al-amalul kulub yang sudah kita bicarakan tadi. Amal-amal hati. Tapi ada juga penyakit hati. Di dalam kitab karangan apa namanya Syekh Imam Ab Ibnul Wahab. Imam Abdul Wahab rahimahullah. Eh. Jadi di situ ada namanya pembatal keimanan, pembatal keislaman. Ada sepuluh macam. Ada sepuluh macam. Di antaranya adalah syirik dan lain sebagainya. Tetapi yang paling terakhir itu namanya al-i'rad. Yaitu berpaling. Ini berpaling ini Berpaling dari agama Allah, berpaling dari Allah, berpaling dari Rasulullah SAW merupakan penyakit, namanya penyakit hati. Jadi kalau penyakit seperti corona dan lain sebagainya, kalau orang mati insya Allah tidak menyebabkan dia kalau dia beriman, dia akan selamat di akhirat. Tapi kalau kena penyakit ini, penyakit a'rad ini, maka menyebabkan orang akan dimasukkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Dan penyakit a'rad ini adalah bukan penyakit orang kafir. Ini adalah penyakit yang menimpa orang yang sudah berislam, orang yang sudah beriman. Dia sudah mengucap dua kalimat syahadat. Dia sudah solat, sudah puasa dan lain sebagainya. Kemudian dia tinggalkan. Dia lupakan apa yang telah, telah yang telah dia lakukan selama ini. Ini namanya penyakit na'rot. Bapak Ibu Rahimahullah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Wa man a'rado an zikri fa inna lahu ma'isyatan donka. Wa nasyuruhu yaumal kiamati a'mah. Qala rabbi lima ashartani 'ama wa qad kuntu basira Qala kazalika atatka ayatuna panasithaha wa kazalikal yawma tunsah Bapak ibu rahimakumullah Wa man a'rado 'an dzikri dan siapa yang berpaling dari ingat kepadaku Fa innalahu ma'isyatan donkah Maka baginya kehidupan yang sempit. Wa nasyuruhu yaumal kiamati a'ma. Dan dia, dia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan buta. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Berkata, "Oh Tuhanku, Kenapa aku dibangkitkan dalam keadaan buta sementara aku di dunia dulu melihat? Qala kazalika maka Allah berkata demikianlah atatka ayatuna panasitaha wa kazalikal yaumatun sa. Begitulah kata Allah karena kami datangkan kepadamu ayat-ayat kami kemudian kamu melupakannya Maka begitulah pada hari ini aku lupakan kamu. Bapak Ibu rahimakallah. Jadi di sini orang-orang Islam yang berpaling eh, dari keislamannya, dari keimanannya, dari ajaran agamanya yang selama ini sudah dia lakukan, maka dia akan mendapat tiga musibah. Tiga musibah. Pertama musibah di dunia. Satu, dua dan tiga adalah musibah di akhirat. Eh? Yaitu puncak azab Allah Subhanahu Wa Taala. Apa di akhirat dibangkitkan dalam keadaan buta. Yang kedua adalah dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahmakallah. Ini akibat orang yang berpaling orang Islam berpaling dari agamanya. Yang pertama kata Allah Subhanahu wa taala, "Waman a'rada an-zikri fa innahu maisyatan dunka." Dia akan mendapatkan kehidupan yang sempit. Sempit bukan sempit rumahnya. Rumahnya lapang. Rumahnya lapang, kebunnya luas. usahanya banyak. duitnya banyak. eh tetapi yang di disempitkan Allah Subhanahu wa taala hatinya. hatinya. eh makanya kalau kita lihat sekarang banyak orang duitnya miliaran. tapi dia masih korupsi. eh masih dia korupsi. ya. Eh? duitnya banyak duitnya eh, tak mempan letak dia dalam negeri luar negeri atas nama orang Hah? tapi dia selagi ada kesempatan masih dia korupsi Hah? itulah salah satu tanda orang hatinya disempit Allah Subhanahu Wa Taala. Eh, walaupun rumahnya besar tapi dada disempit Allah Subhanahu wa taala. Dak kate rasa ketenangan jiwa. Dia merasa diusik, merasa diancam oleh orang. Ah, eh? merasa diancam oleh dia merasa dak aman. Seolah-olah orang itu akan menjatuhkannya, seolah orang itu akan membunuhnya, seolah orang itu akan bermacam-macam sehingga hidupnya penuh dengan ketidaktentraman. Inilah merupakan salah satu bentuk manusia diazab Allah Subhanahu wa taala. Azab di dunia. ...dicabur rasa ketenangan, kedamaian, kenyamanan di dalam hidup. Eh, Bapak-bapak saudara-saudara lihat di dalam Quran. Bagaimana pir'un. Eh, pir'un itu kaya harta melimpah. Kekuasaan bertangan besi. Tapi dia bikin peraturan. Eh, apa peraturannya? Eh, peraturannya adalah... Kalau lahir anak laki-laki harus dibunuh. Yuzab biuna abnaakum yastayuna nisaakum zalika bala'um mirabbikum azim. bala bagi orang-orang pada waktu itu. Ngapo ada peraturan seperti itu? Karena Fir'un merasa dak pacak tidur. Takut kagak ada laki-laki anak yang besar-besar akan mengganggu kekuasaannya. Nah ini. Eh? Jadi hidupnya apa? Donkah. Hidupnya dalam keadaan sempit. Susah hidupnya. Jadi apa yang tampak di batin. Tapi tentu lain apa yang dapat dirasakan di batin seseorang. Wabarakatuh saudara-saudara rahimahkumullah. Ini yang pertama di dunia. Yang kedua adalah azab di akhirat. Apa? Wana syuruhum yaumal kiamati a'ma. Dia akan dibangkitkan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat dalam keadaan buta. Bapak-bapak, saudara-saudara, kalau orang buta di dunia biasanya hatinya tidak buta. Ya, buta di dunia Bapak-bapak, ibu-ibu, orang buta di dunia maka dia ada batasnya ya tapi kalau dia meninggal nanti dia mat, dia di akhirat dia akan punya mata ya tapi kalau orang dibutakan Allah Subhanahu wa taala ya di akhirat dia akan dibutakan Allah Subhanahu wa taala untuk selama-lamanya coba kita bayangkan Coba kita bayangkan. Wanah syurum kata Allah. Yaumal kiamati akmah. Makanya kita belajar ini. Kita ini belajar ini apa? Supaya kita jangan dibutakan Allah di akhirat. <tuh> Karena di dalam di dalam surah Al-Isra ayat 71 Allah berfirman di situ. Man kana fi hazil a'ma bahwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila barang siapa di dunia ini dalam keadaan buta maka dia akan dibangkitkan Allah di akhirat dalam keadaan buta wa adallu sabila dan dia kata Allah sejak dia adalah sesesat-sesatnya manusia setelah saya lihat di dalam tafsir beberapa tafsir apa maksud dengan buta di situ man kana fi hazil a'ma siapa yang buta di dunia ini bahwa fil akhirati a'ma maka dia akan di akhirat menjadi buta ternyata buta di dunia adalah buta agama eh buta hukum Allah eh tak tahu halal tak tahu haram tak tahu perintah tak tahu larangan tak tahu bid'ah tak tahu sunnah nah ini namanya buta agama maka salah satu upaya kita jangan sampai kita ini eh dibutakan Allah di akhir karena Allah Subhanahu taala sangat benci kepada orang-orang yang membiarkan dirinya dalam keadaan bodoh eh jadi manusia dibangkitkan Allah hidup kita hidup manusia ini semuanya bodoh dekat tek orang lahir sudah bawa ijazah tapi ada orang yang pintar, ada orang yang punya ilmu, ada yang punya ilmu. Yang punya ilmu dia belajar. Karena Islam ini, karena ilmu ini ada akan didapatkan dengan belajar. Jadi kita harus belajar. Ya. Jadi salah satu dikatakan di sini bahawa uh, di akhirat nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan membangkitkan manusia dalam keadaan buta. Dalam keadaan tidak bisa melihat. Nauzubillahi minas syaiton. Ya. Berlindung kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua apa? Yaitu eh kemudian maaf, dia bertanya. Qala lima hasyartani ama waqur Kenapa ya Allah? Kau bangkitkan kami dalam keadaan begini ya Allah, tidak bisa melihat. Sementara kami di dunia dulu melihat. Allah jawab kazalika maka Allah menjawab qala kazalika atadka ayatuna panasita nah ini sebabnya kata Allah aku datangkan kepadamu ayat-ayatku kemudian kamu melupakannya lupakannya wa kazalikal yaumatun sa maka pada hari ini kata Allah aku lupakan kamu. Nauzubillah min zalik bapak ibu rahimakumullah. Manusia pada hari kiamat nanti. Manusia pada hari kiamat nanti eh yang dia ingat cuma satu bapak bapak ibu. Siapa yang? Yang dia ingat cuma satu apa? Allah. Coba buka dalam Quran bagaimana doa manusia di hari kiamat. Ya Rabbana Ya Rabbana Oh Tuhan kami Oh Tuhan kami Dia lagi Wahai bapa, Wahai isteri Wahai dak Semua dah ada ya. Jadi manusia di dunia ini Yang paling banyak dilupakan apa? Allah sekarang Eh, Manusia yang panjang Paling banyak dilupakan Allah Karena manusia banyak tak mengenal Allah Eh, manusia tidak mengenal Allah. Makanya eh tetapi nanti kata Allah, eh, apa kata manusia? Rabbana Rabbana akhrijna Rabbana akhrijna minha ya Allah. Keluarkanlah aku darinya ya Allah. Keluarkanlah kami ya Allah dari neraka ini ya. Eh, keluarkanlah. Eh, Malaikat-malaikat yang ada di dalam neraka, wahai malaikat, tolong sampaikan hajat kami ini. Tolongkan sampaikan apa nama permintaan kami ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata malaikat, apa permintaanmu? Ya, kami minta supaya Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan kami dari neraka. Ya, tunggulah kata malaikat. Tunggu. Kemudian Allah berfirman, "Qala syauni qala syauni wala tukallimun kata Allah Subhanahu taala biarkan dia hina di dalam neraka dan jangan berbicara dengan aku kata Allah Masya Allah ya ini nih wala tukallimun kata Allah qala syauni fiha wala tukallimun biarkan dia hina dina di dalam neraka jangankan bercara dengan aku kata Allah subhanallah ini manusia kalau sekarang silakan ya karena memang hidup ini pilihan Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surat apa ya, ya. kata Allah wa minkum kafir wa minhum mukmin. ada di antara kamu yang kafir, ada yang beriman. Memang hidup itu pilihan mau beriman beriman, tak beriman terserah, mau taat mau tidak taat. Tapi nanti di suatu saat manusia baru mau beriman, baru baru iman kepada Rabbana, Rabbana absorna wasamina parjina nak masolian inna mukinun. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala selalu memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Karena kita ini Subhanallah kita duduk di sini menunggu antara Isya dan Maghrib ini semuanya adalah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala Allah kasih rahmat kepada kita eh, kita bisa untuk duduk bersama-sama untuk mengkaji bersama-sama eh, kerana tanpa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala mungkin kita tidak datang ke masjid Alhamdulillah eh, maka oleh karena itu kita ini selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita bisa solat, kita bisa puasa. Ya, ini semuanya Allah kasih kepada kita. Ya, ini namanya rahmat Allah, rahmat, rahmat, rahmat. Sebab orang yang tidak mendapat rahmat itu adalah azab. Azab. Makanya ketika ada panggilan ayya al-salah, ayya al apa jawapan kita? La haula wala quwata illa dak katik daya dan upaya kecuali dia. Dak pacak datang kita memenuhi panggilan azan tu kalau dak pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi azan kau kuat, Allahu kebar. Kini ada peraturan, azan jangan kuat-kuat. Ah, Ngapo? Mengangu. Orang kuat azan lagi orang belum datang ke masjid, apalagi kalau azan nak kecil. Eh, lama-lama orang, orang datang ke masjid, masjid ditutup. Tutup, eh. Ha ini. Nyuruh menutup masjid ini. Ya, eh? kalau azan dah boleh lagi. Dah boleh kuat-kuat kata, nganggu. Seperti bunyi anjing menggonggong. Nauzubillah min Ya. Nauzubillah min ya. Bapak Ibu rahimakumullah, bikinlah kajian kita pada malam hari ini. Eh, mohon maaf segala kekurangan kelapan dan mohon nian suara belum sehat. Mudah-mudahan cepat sehat. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.